Kurbainna gusto, akikar gusto. Honikka kurban goijjé dé óile, akika goijjé dé óile, e kurbainnar gusto, akikar gusto to nize hái fare dé fare. Abar zodi honó kafer zodi górot dahé táke dé óile gorib, e kaferoré yó donar ejazot asé. Añára bout ki mone gorí dé, akika dile bóle gusto ín ítar hái no fare, maincóre de fela fore. Akikar gusto hái fare né ze? Zibálla goijjé íba hái faribó né? Zibálla goijjé íba hái fare, zarot goijjé ítaré hái fare, ítarar mazé ín diyóre melai gorí faribó, akikar gusto ín diyóre mehemanor bidai gorí faribó, akikar gusto ín firizor bútore rakí rakíyore, zerfua dhoóñr gua óile, sóñço gua óile, ítarare rañdí rañdí hábai faribó. Maincóre de fela foribó, bilai de fela foribó, honó hotá nái. Akikar gusto góror guccí diye háit fare. Cúdu matro ek doronor gusto, onottú manúicor goribor hañsé bil gorí diya foribó. Íba óilde wajibi kurbani, manúicor kurbani. Manúic goijjé ki goríbo? Kurbani goríbo. Buijjó né de, manúic goijjé de, uggúa sóol dorgar óile maincóre dibo. Endilla manúicor kissú táke dé óile, endilla manúic íba wajib ói zagói de, wajibi jinis íba onottún maincóre baçi de fela foribó. Arek dhoilla jinis maincóre baçi diya foribó. Kurbanor cómoi ki gorí no fare? Kurban gorí no fare. Thík íbattún kurban ki accíl? Wajib accíl. Foroborti zaiyóre mouka millé, cómoi millé diyóre kurbanor cómoi, cómoi no fa, kurbani adai gorí no fare. Hóde íbattún kurban zaigói baade 3 dinor bútore zodi di félai no fare dé óile, kurbanor fore íbattún ek sóolor andaze, ek bák andaze íbattún gorib ókkolore sódka gorí féla foribó. Kurban wajib óiye thík asé, honó harone dibar cúzuk no dile thík e wajib óiye dun cómpot accíl. Kintu íbattún kurban zai baade óileyó íbattún ek bák andaze íbattún goribore baçi de féla foribó. Kurbainna ek bák ki hoó de goru gusto kini dile dógoi, otóba ek bákor thiañ dile dógoi, motamot ek bák andaze otóba ek sóolor andaze manúic íbattú Allar rastar mazé ki gorí féla foribó? Sódka gorí féla foribó, íba hái faitto no. E zatiyo ín sára nize eka eka zodi kurbani goijjé dé óile, kurban foroz óiye dé kurbani goijjé otóba nofoli kurbani goijjé, otóba akika diyé baiccálla, ín beggúnor gusto nize háit faribó. Fañce zodi endilla ekena guccí zodi omuslim tákileyó, omuslimor foijjonto e gusto ín diyóre foçusi ókkolor kús hóbor loonor ki asé de ejazot asé. Ek thangki 5000 litar thangki, eto cúndor faní, hoto hostor maiddome faní ín fura giyé. E fanír mazé zodi nafakir fúça foijjé dé óile faní beggún nafak ói zaibói. Ar ek thangki faní zuún asé, ín ar fak no tákibo. Cúdu nafak goijjé dé ho fúça ze? Ek fúça. Ya ayyuhal mera muhtaram dustó buzurgó, one mastor sáheb, daktar sáheb, injiniyar sáheb, moulana sáheb, mufti sáheb, muhaddis sáheb, imam sáheb, kotib sáheb, ze ze sáf ók na keno, one amol goittó laiggó, goittó laiggó, bála amol soloman táka halotor mazé onor bútore en en kissú basáikirito guná, ze guná onor amolnamar bútore táke dé óile onor amolnama ekebare dóngco ói zaibo, nauzubillah. Forulla hoó de zuwa, lota ín dhoóñr né sóñço ze? Sóñço. Ze boroi gasot beráiye, boroi gas íbare tukura tukura goillé, e forulla ze lota báiye, endilla lota, házar házar lota báir óibo náki noóibo? Sámainno ekkán lota ze gasót uiththé, lota yían zodi cúndor gorí bái faijjé dé óile, gas íba eddin ná eddin mara zar náki noza ze? Honó honó cómoi eén lota yó gasór mazé bá, lota yían beráite beráite íbar gas no táke, lota yían lota fata gas ói zagói. Íbar gasór asól thík no táke. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tahajjud guzar maiyafua morotfua, sódka goróiya maiyafua morotfua, zakat adai goróiya maiyafua morotfua, hoj goróiya maiyafua morotfua, umra goróiya maiyafua morotfua, fokir miskin ókkolore doiya maiyafua morotfua, Gorib manúic sikissá gorí nofaredde manúic ólor hórosor bebosta goredde maiyafua morotfua. Onor bútore en sára pithíbi, sára bicco, sára en kissú háraf amol onor bútore asé, ze ek amol zotosto, onor ek bosór no, bohú bosóror amol dóngco óibolla kamiyab ói zaibo, nauzubillah. Ek amole onor fura amolnama hótom gorí félaibo. Endilla Hozorote Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu, Muslim Corifor hadisor modde tinnán endilla boyonkor, kúb marattok háraf amol bornona goijjé. Ze tinnán amole onore kunda hái félaibo, dóngco gorí félaibo. Onor amolnama faní bát banai félaibo, hótom gorí félaibo, zalaiyóre sái banai félaibo. En hoón amol ze? Tinnán amol óibo, kéyal goijjó, hoón amol? E tinnán amole wazor cúrute céc foijjonto zaibo diya. Etolla kéyal goríba. Tinnán amole onor bútore zodi házar házar zodi ebadot táke, tarforeyó e tinnán amole ki gorí félaibo? Hótom gorí félaibo. E tinnán amolor bornona Hozorote Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu hadisor modde formar, Muslim Corifor hadisor modde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobiye formaye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, لا تباغضوا. Ek nombor amol óilde ekzone arekzonor loiyóre adawoti bugzo rakón, adawoti rakón, ducmoni rakón. Manúic ekzon ekzonor fisali fore. Itare kibábe dóngco goijjum, kibábe hótom goijjum. Ekzon arekzonor loiyóre guccá táke, ragannito táke. E rag zodi táke de óile banda íbattún bóle Allah taalar rohámot dur ói zaiboi, nauzubillahi min zalik. Allar rohámot banda íbattún dur ói zaiboi. Ze manúiccúa manúicor loiyóre rag rakí de kolbor bútore, aññí itaré maijjum de maijjum, itaré hótom goijjum de goijjum. E zatiyo honó zodi onor bútore zodi bugzo, zodi adawot zodi onor bútore táke de óile, Allaye onor amolore dóngco gorí félaibo, nauzubillahi min zalik. Yián en marattok jinis, manúicore manúic bointo no de. Nek amolor foti rogbot no aiye, nek amolor foti muhábbot no aibo onottún. Etolla Allar nobi formar, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, لا تباغضوا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekzon arekzonor fisali no foijjó, ekzon arekzonor adawot no raikkó, bugzo no raikkó, ducmoni no raikkó. Ó maiyafua, arek góror maiyafuar sáñte ducmoni zahér no goijjó. Ó zuan ól, ek zuan arek zuanor fisali foriyóre ducmoni hásil no goijjó. Adawoti bugzo kolbor bútore no raikkó. Ekebare dilor mazé onore hocto dile, onore betai betito goilleyó, ó banda, banda íbar bela tuáñr dilor bútore sada foriskar rakíba. Aññí waz gorír tó añár hotá hoiddé. E duniyar zominor mazé Islam dormor zodi hóti no gorédde óile, endilla honó manúic loiyóre aññí gunagar bondar kolbor bútore añáttu honó dóronor fes nái, alhamdulillah. Ebbe onorár sámne wada gorí hoiddé. Honó manúicolla, íba añáre galali goilleyó, añár fisali goilleyó, añár loi ducmoni goilleyó, aññí manúic íbar loi yá óite lói kiyamot foijjonto ducmoni no goríyum, ehóno ducmoni nái, no accíl, sámne no tákibo incállah. Laf nái, honó dóronor faida nái. Zibá fisali tuáñr hóti goríbolla saibó, íta arek dine síribe uçíte nokkán uçíyore rokto bair óibo ítattún. Zibá tuáñr hóti goríbolla saibó, من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه. Zibá tuáñr loi gará goríbo, tuáñre garát félaibolla, íbar garár mazé íba foribó de ekdin, íba foribó. Kissá beggúne fori aiccón de Urdu kitabot. Buijjó né ze? Bohút dami dami wakiat ókkol añáráre akabirin hozrot ókkol kitabor modde lekí diyé. Bicí bicí ibrotnak wakiya ókkol. Cúdu mattro bafor foti, ekzonor bafor mikká ekzone sokor kundi saiyé de, cúdu sokor kundi saiyé. Ibá hoiyé de, sok hana gorí loi felaiyum, tor sok hana gorí loi felaiyum. Ar bafor mikká sokor kundi saiyé de, tor sok hana gorí loi felaiyum. Kintu bafor dilor mazé sokor kundi saiyé de manúic íbar befare honó dóronor ki no accíl ze? Hasod, bugza, honó dóronor adawoti ducmoni no accíl. Sok zibá kuna angul diyére sokor kuna loi felaibó hoiyé, íbar cúddor fuaye, fuaye bafor sokor kuna di oñl golai diyére sok hana gorí felaiyé, nauzubillah. Ducmoni gorí sok hana gorí loiyé de noó. Ducmoni gorí sok hana gorí loiyé de noó. Andekkár mazé oñllar deçe bafor sokor kuna bái goli, cúddor bafor sok faní, faní boni. Risarc gorí dekér, bafe fute honó dóronor hoziya nái, zogora nái, fosad nái. Ehón hon harone fuar angul bafor sokor kunat zaiyére sok nosto ói giyé, sok faní boni giyé, goli giyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain ól, baba, ar ek sok asé, sokot diyóre faní bair gorí gorí zoban dara bair gorér. Ó somazor manúic ól, añár fua añár loiyóre honó dóronor ducmoni accíl né no, añáre dekíyore sokor kuna sai oñl maijjé de no. Añár fute añí bafor sokor kundiyóre sokor guta, oñlor guta mariyóre sok nosto goijjé de no. Añí ekkán en zibonor mazé en ekkán amol goijjílam. Añár baba duniyar zominottún entekal ói giyói. Añár baba entekal ónor fore añár baba añáre bar bar cópnot dehár, ó fut, ó fut, manúicottún tui bodola loibolla no sais. Ó fut, manúicottún tui bodola loibolla, kesas loibolla no sais. Fuar zehénor mazé buzá no aiyé, fuaye ze dilor mazé rakí diyé, añár bafor mikká sokor kundi saiyé de sok ibá oñl diyóre guta mari hána gorí diyum. Kintu babar zehénor mazé táki giyói, koborstanot zonor foreyó e zehén yiánor mazé zodi dakka dedde óile, e dakka fuare zodi cópnot dahádde óile, Allah taala cópnor maiddome talim dedde óileyó, tarforeyó cúddor fuaye buzit no fare. Añár baba añáre añí zattún bodola loibolla sailam, tattún añáre bodola no loibolla mana goredde falla, e jinis cán bafe fuaye buzit no fare. Tarforeyó arekzonor sokor kunattún oñl golai diyóre sok nosto gorí, sok bair gorí loibolla, bafor mikká sokor kundi sai diyanor bodola loibolla zeéñtte toiyari roi táikke, mere muhtaram dustó buzurgo, cópnot dehónor foreyó e futottún zeéñtte buz no aiyér, Allah pak Robbul Alamin cúddor fuare diyóre honó hosúri sára angulor sap hábaiyóre babar sok zibá asé íba golai felaiyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, babar zodi sompot zodi nosto gorí táke, mar izzot zodi nosto gorí táke, babar izzot zodi nosto gorí táke, onor sompot izzot zodi nosto gorí táke, sobsaite beci behétor óile one maf gorí don, kolbor bútottu maf gorí don. Hadisor modde asé, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formaye, "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onore hosúri goijjé de etollá, onore duc goijjé de, onor bodnai goijjé de etollá, onor sompotor hóti goijjé de etollá, onor mal doulotor hóti goijjé de etollá, mere muhtaram dustó buzurgo, one bodola loibolla kolbor bútore onor dilor mazé tomonna aigiyói. One zodiyo kesas loibar zodi ejazot tákileyó, córiyotor fokkottún ejazot tákileyó, sorkare zodi onore ejazot dedde óile, onor bafore duniyar zominottún entekal formai, yíanor bodola loibar ezazot tákileyo, onor báiyor maijjé de yíanolla one bodola loibar ezazot tákileyo, ó bonda, tor bútore bar bar zehénor mazé, kolbor mazé dákka dedde bodola loibálla, tottún bar bar guccá aiyédde, e guccáre zodi tui hái félai faijjós de óile, faní banai félai faijjós de óile, Allah taala hoódde, tor nammáno aññí Allaye muttaki ókkolor namot leki diyum, alhamdulillah. Guccáre ki felon de? Hái felon. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "La tabagadu." Ó fordanocin maa boináin ól, nizor cámiye hono hono cómoi onore gorom gorí hotá hoit fare. Hazottún aiyónor fore one zeéñtte saf sutura no tákiba, foriskar no tákiba, cámir mon moto no ódde óile cámi zoban diyóre boro akare hotá hoónor ezazot tákileyo, cámi onor dilor mazé dukko aiyé de endilla gorí onore zezzeçaileyó, boro awaz di hotá hoileyó, ó ma, one guccá óiyore yíanor bodola loibolla no saibá, yíanor juab dibolla no saibá. One bouwe zodi cámir hotár zodi juab dito són de óile, dunuzonor mazkáne juda ónor sombabona beci asé, nauzubillah. Ehótolla one zodi sobor gorí zodi ma, ó fordanocin maa boináin ól, cámir hotáye hotáye juab no di, cámir awaze awaze bodola no loi, guccá ziyán asé yíanore hái félaiyóre, adawoti bogzo ziyán asé, ducmoni ziyán asé yíanore zodi matir nise dafon gorí félai faijjó de óile, Allar nobir hadis onuzai, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor amol dóngco gorí félai de, endilla medisinore one hótom gorí félaiyo, alhamdulillah. Etem bom, zibá boddin ókkole one muslim decor mikká marer, tinnó boro boro etem boma, tinnó boro boro hámla goredde, hámlare one ek hámla ba ek etem boma Allah taala onor maddóm diyóre hótom goijjé, alhamdulillah. Onor nek amol dóngco gorí félaibo de tinnán amolor bútore ek amol óile manúcor loi ki rakón? Ducmoni rakón. Ei ducmoni onottún onor fuain de cíkibo, onottún onor anewala nosole cíkibo, onor bana bani ende cíkibo. One ze zabiccór mazé hoi raikkó, ó bana bani yián, bái futain, boin futain, añár fuain ókkolore de nosíhat gorí de, folana bar folana tarar loire endilla gorí ducmoni gorí zaiba, zeno añár bafdadare zendilla gorí beizzoti goijjé, endilla gorí zetodin beizzoti gorí no faro, zetodin bodola loi no faro, etodin foijjonto tuáñra duniyar zominor mazé longilire no añçiba. Bafe fuaindore osiyot goré. E holo adawot, bugzo, ducmoni rakón. E ducmonir harone onor amol nosto ói zaibo, amol hái zaibo. Hono kessú gorí fariba de no. Borong onor anewala nosol zun asé, iín ekkán silsila jari rakíyore, e ze etem bom onor amolnama dóngco gorí felaibo, onor fuainde foijjonto ek dóngcor amol yián cíki, e fuaindor amolnama loi kiyamotor maçor din suza óite no faribar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, adawoti ducmoni, zamaiye bouwor sáñte, bouwe zamair sáñte, zimmadare somazor manúcor sáñte, somazor manúce zimmadarir sáñte, imandar manúc ókkol arek imandar manúcor sáñte, musolliyane keram ókkol imam edde hótibor sáñte, mere muhtaram dustó buzurgó, hótib imam musolliyane keram ókkolor sáñte adawoti, bugzo, hasod, ducmoni aññí edde onor bútore táke de óile, aññí edde onor duara Islam dormor hono doronor faida no óibo. Bout manúc dehá za de imam sábor fisóre nomaz no foré. Guccá ói giyé de imam sábottu ekkán háraf amol deikké de, imam sábor fisóne ar nomaz no foré, góror nomaz foré. Imam sábor fisóne nomaz no foribólla córiyotor córaiyot zun asé ín kothin. Eén córto ówa foribó, ze córto, eén córaiyot, eén illot, onor nizor sóke ba onor endilla ki hoó de dolil forman sóho, eén ekkán illot, ze illotore fiskiyotor karar de, fásiki illot hoó, fásik. Abar yián one eka hoilé no óibo. Somazor manúcottu yiánor mazé bútho diya foribó. Somazor manúic yíanor fokkófatitto gorá foribó. Somazor manúic yíanor fokkó on foribó. Endilla prokaicce zodi hono zodi endilla alamot zodi hotib ar imamor sáte zodi faa zadde óile, tohón one íbar fisóne nomás noforí oinno mikká nomás foribólla onoré zaibar ejazot diyé. Taó abar eén no ze, imam sábottú ekkán aññí háraf amol dekílam, hotib sábottú ekkán háraf amol dekílam, nomás fora bad dilam tarár fisóne, bad baki hoçé foró, hoó de górot mari de. Na, górot maranor ejazot nái. Facár ekkán mosjid, ze mosjidor mazé one jomator sáte nomás foribar zodi onottú mouka mile de óile, honó osubida no, honó bañdá no, deri no, úñca no foré, duñra no foré. Endilla zodi face honó mosjid zodi jomator sáte foribar zodi onottú ki táke de óile, suzuk táke de óile, ar one illot ziyán boyan goittó laiggó, yíano zodi Kuran hádis loi mil hádde óile, córiyot onuzai zodi dolil fonna sóho zodi yían fáseki amol zodi ói táke de óile, onor banaiya hotá no, hákiki zodi ódde óile, gowá sóho, proman sóho, biccác goré de endilla ódde óile, tohón one dusára ekkán mosjidot zaiyóre nomás foranor ejazot asé. Ar na hoó, onottú óde óde imam sáb zibáttu endilla amol deikkó, óde óde íbar fisóne aiyóre nomás forat táka. Tobe kintu corto asé. Ere bútore arekkán corto óilde, ze hammanor mazé one imam edde hótibore dhufaiya deikkó, yíanottú neeli aiccé né saiba. Neeli aiccé de óile tóile one íbar fisóne nomás forit faribá. Ar neeli no aiyé de óile, tóile onorar ekkán zimmadari tákibo. Eén kissú manúicor hañsé zaiyóre bornona goríba. Imam sáfor sáñte cíyar goríbar tákile cíyar goríba. Hótib sáfor sáñte cíyar gorár tákile farsonali cíyar goríba. Farsonali cíyar gorónor foriyó no ódde óile, zaráre hoilé izzot ehétaramor sáñte boyan gorá zaibou, thík gorá zaibou, endilla jomator sáñte zaiyóre onottú dahá gorá foribó. Ar na hoó, one tin rastat, sair rastat, fañs rastat, endilla duanot ittadi zagar modde zodi alosona gorát tákon, onor amol tar ere bútore bútore onor amolnama ziyán síyan dóngco ói zaibo, hótom ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, لا تباغضوا. Ekzone arekzonor fisali no foijjó, ekzone arekzonor loi ducmoni no goijjó. Ducmoni ziyán asé yíanoré hótom goríba, bugz adawot ziyán asé yíanoré hótom goríba. Onor amolnama hótom gorí félai de, endilla háraf amol aññí edde onore e amol yíanor maddóm diyóre Allah taala háraf amol zuún asé yíanoré dóngco goríbo. Endilla radar, radar. Hontú aiyé saibó de fút gorí ikká zaiyóre fút gorí thíki dibo. Ar nek amol aiccé fán lager, e amol zodi onor bútore táker, e nek amoloré thíki di félaibo radare. Nek amol zeno onor amolnamar mazé zoma ói no fare. Eto marattok gun, marattok háraf jinis, ducmoni rakón manúic ókkol loiyóre, adawoti rakón, onora manúic óito no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor amol, لا تباغضوا. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ekzone arekzonor loiyóre adawot, bugz no rakíyum, ducmoni no rakíyum. Dui nombor amol, ولا تحاسدوا. Ó musolmanor maiyafua morotfua, arekkán en amol, ze amole onor nek amol ziín asé yíanoré dóngco gorí félaibo, hótom gorí félaibo. Onor bútore zodi nek amol táke de óile, e nek amole pitibir zominottún nek amol zuún asé, yíanoré dulickát banai félaibo, nauzubillah. Dui nombor amol ki ze? Hásot, hásot. Hásot háre hoó? Kitab ola hásotor taarif gorédde, uggúa maincóttun ekkán bidda asé, elómor bidda otóba duniyabi bidda. Uggúa manúic ekkán jinícor mazé fas óiye, uggúa manúic muftir dhigri hásil goijjé, muháddisor dhigri hásil goijjé, Arobi sáhittik adobor dhigri hásil goijjé, kolej yunivarsitir dhigri hásil goijjé, 10 kelasor dhigri hásil goijjé. Uggúa manúic yunivarsitir dhigri hásil goijjé. Ar uggúa maincóttu zolani cúru ói giyé, furani cúru ói giyé. Ibáre hoó de ek dóronor hásed. Ar ek dhoilla hásed, zibár bútore aññí ekkán bála gun dekír, Íba keén mazi óiye, íba keén imam óiye, íba keén hótib óiye, íba keén tobligi jomator zimmadar óiye, íba keén ki hoó de, bolokor zimmadar óiye, íba keén héd mazi óiye, íba keén fucá ola óiye, íba keén mokam ola óiye, somman ola óiye, íba keén dhigri ola óiye, íba keén imam óiye, íba keén hótib óiye, íba keén muháddes óiye, íba keén mufti óiye, íba keén waiz boinné, en hoiyóre íbar biddagánoré íbattún hótom gorí félonor cesta goré, e holo dusára nombor hásot. Ek nombor hásot, zolon, zolon, furon. Itar bútore keén iín agiyói? En hoiyóre íbar uore íba furi zai, zoli furi sái zagói. Itar fua keén endilla óilo, itar fua keén idún foicá ola bonilo, itar fua keén duanor malik bonilo, duainna bonilo. Mone mone dilor bútore zoledde, furedde, sái ói zargói. Ek nombor hásot. Dui nombor hásot, itar bútore ze bidda asé, bidda yíanoré hótom goríbar fisali foron. Ho nombor giyé hásot? Dui nombor giyé. Tin nombor hásot, itar bútore zuún asé, keéngorí aññí thaniyóre aññí malik boni zagói faijjúm. Itar bútore ziín asé, iín itar mari di honó dhákottún, fucár malik, duanor malik, somfotor malik, iínoré mari diyóre gus mari di itattún hótom gorí, iínor malik keén aññí boniyum, en hoiyóre ki gorón de, hásot gorón, dilor mazé tomonna gorón, ei jiníc yían hásil goríbolla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi hádisor modde formar, "لا تحاسدوا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekzone arekzonor loi hásot nogoríba. Hásot yían marattok jiníc, onoré manúic óito nodibo, onor anewala nosoloré manúic óito nodibo, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somazor modde dandake bandake en musolmanor maiyafua morotfuainó dahá za, en manúic dahá za, eggúa manúic cúndor gorí duan diyóre, fanor duan diyóre, hoctho bictho gorí, íbar femiligan íba cúndor gorí solar, arek górottún deito mon nohór, íba arek dhákottún manúic thík goríyóre duan ziyán asé yíanoré zolai de félar, nauzubillah. Arek dhákottún manúic thík gorí e duan yían kibáfe báñgi félaibo, óre matá háte zanaiyóre fulic, armi, BDR, RAB, siyasi sóho ekebare sairó mikká zanaiyóre Allar bondar duan yían kibáfe dóngco gorí félaibo, yíanor fikir gorédde bonda ókkol asé né nái? Ó duniyar musolman ól, abar en kissú manúic ól asé, bonda íbattún hári loiyóre aññí kene zimmadar boni faijjóm, ei imamoré thélan diyóre aññí kene imam boni faijjóm, ei hótiboré thélan diyóre aññí kene hótib boni faijjóm, ei moktobor uzuroré sáçai diyóre aññí kene moktobor uzur boni faijjóm, ebzehánar uzuroré sáçai diyóre aññí kene ebzehánar uzur boni faijjóm, muhtom sáb uzuroré sáçai diyóre aññí kene nize nize muhtom óit faijjóm, hedmastororé sáçai diyóre aññí kene hedmastor óit faijjóm. Ek ekzon manúic ól ek ek dóronor hásot kolbor bútore rakíyóre zibon háçan de náki no háçan? Hádisor modde asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hásot ziyán asé, الحسد يأكل العقل، يأكل العمل. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hásot hoó de jiníc yían bóle manúic ólor amol endilla gorí dóngco gorí féla, zendilla oine lakoçíre zalaiyóre sái gorí féla, dóngco gorí féla, endilla manúic ókkolor amol namare bóle hásote dóngco gorí félaibo, nauzubillah. Godob, guccá. الغضب يأكل العقل. Guccá ziyán asé, yían bóle akol nosto goré, akoloré hái féla. Endilla hásot ziyán asé, yíane amoloré hái féla. Keéngorí há? Oine lakoçí zendilla há, endilla gorí hái féla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, hásot no goijjó, onor feçor bútore háfeze Kuran nái bóli one háfeze Kuran loi hásot no goijjó. Duiyán jinícor loiyóre hásot gorónor ejazot asé. Ek nombor, hono manúicoré zodi Allah taala Kuran Kerimor moto doulot diyé, elomor moto doulot diyé, e elom, e Kuran Kerimor telawot manúic íba tíya toliyo goré, nomazot goré, boiçát goré, har halotor mazé din rait e Kuran Kerimor telawot gorát táke, one ei jiníc yían loiyóre hásot gorít faribá, hondilla hásot hoit farone? Ai Allah, añár dhikká duiyán hát ola, duiyán theng ola, duwá sók ola. Ai Allah, añár moto añáttu aró eto beci cúndor no. E manúic íba eto beci ken Kurane Kerimor telawot gorit fare, añí keno íbattún aró beci telawot gori no fari? Subhanallah. Ek nombore Kurane Kerimor telawot goribolla hásad gori fare, subhanallah. Dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ar uggwá maiyar Allah taala somfot diye, somfot ín Allar rastar maze beci hóros gore. Ó musolmanor maiyafua morotfua, somfot ín Allar rastar maze beci beci hóros goredde tolla one hásot gorit fariba, hásot hondilla hoit farone? Íbattún somfot asé, íba yó añár moto duanor malik, íba yó añár moto fucár malik, íba yó añár moto zominor malik, íba yó añár moto takar malik, somfotor malik. Íba endilla Allar rastar maze hóros gorit fare, fokir miskin ókkolor kofaloti zimmadari loit fare, bodingor maze, modorasar maze fottí ek mace mace ek bela, dui bela, ek macor ek sáftar hána foóñsai dit fare gorib miskin ókkololla. Añí yó to íbattún aró hom no, añí yó keno íbattún aró beci foóñsai no fari? Subhanallah. One Kurane Kerimor telawot íbattún aró beci goribar niyot, Allar rastar maze sodka íbattún aró beci goribar niyot sára, e dui dhoilla hásot goron sára pitibir zominor maze ar hono dóronor hásot jaiz nai. Yíanore hásot gori de hondilla? Ziba toblig añçer, bengori ekka toblig ola óiyere maincór dormiyanor maze en muhábbot ola óiyar goi. Keéngori toblig gore maincé beggúne fosóndo gore, muhábbot gore, íba zodi mazit tiyar dile íbar toratori mazi banai félaibo maincé. Ehón íba tobligot zai no fare fán, edde hottú en musibotot félai diye, fulice duñrare duñrare íbare. Ki goijjé de? Hásot goijjé diya, tobligot zai no fare. Fonná foitto giyé de bóle hásot gorér de hondilla gorí, mosjidor maze Kurane Kerimor telawot gorér, laitta bondo gorí di giyé. Hásot gorér de, íbare ki goitto no der de, foitto no der de. Kurane Kerimor sáte hásot gorí fare hoddúa, elomor sáte hásot gorí fare de, elomor sáte hásot gorí dahár de. Sodkar sáte, sodka gorér de manúic íballa hásot gorí fare hoddúa, hásot gorér de keéngori? Íba ze duan yián diyóre idún maincóre sodka gorí, manúic beggún íbar mukí gorí féler, íba búthot tíaile to membar ciyarmen behár taratari ói zaibo. Tóile ficottú zai, tolottú zai, ekka mombatti dórai di, ek kuraite beggún céc gorí dibo. Íbar somfot homi gele íba ki gorí no faribo? Sodka gorí no faribo. Zaga zomin ziyán asé, yíanolla ekka moddima lagai di, ar sodka gorí no faribo. Fucá ziyán asé, yíanor maze hamai de thík rasta loi, sóhi rasta loi. Zaga borabor zanai goi de, Allar bonda tablet goitte, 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 íbattú tiañ hodún asé íba no zane. Kintu sóhi rasta loi fucá hamaiye, e fucár maze hono hárami, hono misrito nai. Ita sói no fari, bordasto gorí no fari. Fucá íbar bandil hamaibolla lagai diye goi de hotá arekkán hoiyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, elóm diba, zibar bútore Kurane Kerimor elóm diye, íbar loiyóre hásot gorí fare mani, añí edde onore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikaye dahá diye. Muhaddisine keram ókkole añí edde onore torikaye dahá diye. Sodka gorí dibálla hásot gora mani íbare hásot gora bondo goron no, íbar sodka gora bondo goron no. Elóm zibar bútore asé, Kurane Kerimor elóm ziba zar feçor bútore asé, íbar loiyóre hásot goronor maana íbare Kurane Kerimor telawot bondo goron no. Íba keéngori telawot gorí farer, añí yó íbattún aró beci keno telawot gorí no farir. Íba keéngori sodka gorer, añí yó íbattún aró beci zeno sodka gorit fari. Yíanolla hásot gorat tákon, subhanallah. Íba hono hásot goronor sóhi torika. Mere muhtaram dustó buzurgó, zar góror modde háfize Kuran nai, age añára en en hóbor, en en nizor sóke, en en kissú mosala dekí, mere muhtaram dustó buzurgó. Ostreliyar manúic zeéñtte Bangladecor zominot aiyóre zeéñtte foralekká goré, boro alem boni, muháddis boni, mufti sáheb boni, Fotiya modrasar farek boni, Hátazarir farek boni, Cúlok Bohor farek boni, boro boro alem boni zeéñtte decót zaito, en en kissú manúic ókkole alem ólor sókor faní félai Bangladecor zomin fari diyóre nizor decor maze kodom dibar age age fulicor hátor maze gereftar ói giyé, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en itihas asé, hókkani alem sóhi torika loi elóm hásil gorí giyé, Fotiya modorosattún fareg ói aiyé, Hathazari modorosattún fareg ói aiyé, mani Allar beci mahbub bonda boni agiyói, beci beci elómol sinar mazé loiyóre agiyói, Hathazarir sartifiket loiyóre agiyói, Fotiya modorosar sartifiket loiyóre agiyói. En mani agor agor manúic ókkole mone goittó, Hathazarittún beci elóm cíki aiccé, Fotiya modorosattún beci boro elómdar boni aiccé. En hoiyóre somazor manúic óite loiyóre, modorosar muhtomim sáb óite loiyóre, beggúne ibáre kodor goittó né náki no goittó? Areggúa manúic, mere muhtaram dustó buzurgó, añár górot dháke, onor górot dháke, ziba háfez ó banai no fare, alem ó banai no fare, ítar fua alem óiyore, boro alem óiyore, boro alem boniyóre aiccé de etolla añár dile bordac no ór, añár monore buzai no fari, añár gucthír mazé uggúa hókkani alem tuli no fari, ítar fua yó alem óiyore aiyé de óile, e fua ibáre e zominor modde bát háibolla suzuk gorí no diyó. En hoi hoi bohút zalem ókkole sorkaror loi cukti gorí gorí niz decót táka halotor modde bina duce, duc sára hókkani alem ókkolore ziyól hánar bát hábai de asé náki nái ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hókkani alem ólor elóm loiyóre sinimini kelon, hókkani alem ólor somman loiyóre sinimini kelon, hókkani alemor elóm loiyóre hárahári don, hókkani alemor mortoba loiyóre, morjada loiyóre thanathaní don, hókkani alemore hédmotottún boncito rakón. Onor gucthí tiyar amol beggún zodi ek dhákottún don, hókkani alemor ek dinor hédmotor soman honodin no óibo, subhanallah. Endilla alem ólore 10 bosór, 15 bosór, 3 bosór, 7 bosór ziyól hánar kodi banaiyó, e alem zodi modorosat tákito, cóto cóto sáttro ókkole Kurani elóm cíki faittó né náki no faittó? E holo hásot, hásot. Banda íbar bútore ze zuggota asé, zuggota yían onor bútore aibólla one fikir gorónor, hásot gorón ejazot asé. Kintu banda íbar bútore zuggota ziyán asé yían dóngco ói zaibólla, otóba íbattú dóngco óiyore añár bútore aibólla, e dui dhoilla hásot bóle haram, haram, haram. Ho dhoilla hásot ze? Uggúa asé de, íbar bútore asé, yían aññí sói no faron, bordac gorí no faron, mone mone. Íba yó nazayez, zodiyó háram no hoileyó. Ar uggúa asé de, íbar bútore asé de, yían ki ói zagói? Hótom ói zagói, dóngco ói zagói. Ar uggúa asé de, íbar bútore asé de, yían dóngco óiyore añár bútore aiyók, zimmadari añár bútore aiyók, hé, imamoti añár bútore aiyók, hótibgiri añár bútore aiyók, waizgiri añár bútore aiyók, hé, somazor manúic ókkolor rusi añár átot aiyók, duan añár górot aiyók, somfottí yían añár bakor mazé milai, moddima gorí gudá, fera, al, zomin, cacór zomin, beggún añár bútore aiyók, yían kene aññí oboido rasta diyóre dohól gorít fari? E dóronor hásot, e dui dhoilla hásot haram, bilkul haram. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar dui nombor amol, ze amol onor bútore táke de óile onor amolnama dóngco ói zaibói. Onor amolnama dóngco óibolla ar hono kissúr zorurot nái. Ere bútore ek nombor amol, aññí de onek kissúkkon age alosona gorí félai, ekzone arekzonor sáte ducmoni no gorón, ekzone arekzonor fisali no lagon. Dui nombor amol óilde ekzone arekzonor sáte hásot bugzo ziyán asé yían bad de felon. Hásot ho dhoilla hoiyí de? Monot táibo né ze hásot ho dhoilla? Tin dhoilla. Uggúa asé de íbar bútore asé de deki deki zolon furon, íbare kessú no gorér, kintu bútore bútore zolon. Ar uggúa asé de íbattú hótom ói zaibólla dua gorón, cesta gorón, íba keno somfoti inor malik no bone, dóngco ói zagói. Ar uggúa óilde somfoti íbattú dóngco óiyore haré aiyón, añáre aiyón, onoré aiyón, fikir gorón. Etolla Allar nobi formar, "Wala tahasadu." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hásot no goríba, hásote manúicor amolnama dóngco goré. Allar nobir sahabaye keram ókkolor sofair boyan goitto zaiyóre formar, Allar nobir sáhabaye keram ókkolor bútore bóle e dui dóronor hásod honódin feçor bútore no accíl, subhánallah. Honódin sáhabaye keram ókkole ar uggwá sáhabar amol dóngco ói zagói yián honódin bóle kolfonat no ané, subhánallah. Ek sáhaba arek sáhabar amol dóngco gorí, foicá dóngco gorí, doulot dóngco gorí, cómpoti inor malik bonibólla nize honódin honó sáhaba bóle no saá, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor amolnamar feketto cúndor banai rakíbolla, onor amolnama cúndor tákibolla, taza tákibolla, e amolnamar bútore honó radar no dhúke fán, honó endilla etem boma no dhúke fán, honó dóronor esid no dhúke fán, honó dóronor dóngco ói zagói de endilla bic no dhúke fán. Onor amolnamar feketto zodi kudurotor bajetor mazé zoma dibolla mone hoódde óile, dui nomboror modde one zibon docai hayat tákite manúcor sáñte hásot no goríba. Hásot yíane onore emon bábe zalai félaibo, zendilla niki lakori zalai féla kiyé ze óini. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, wala tadabaru. Ó musolmanor maiyafua morotfua fordanocin maa boináin ól, tin nombor amol, ze amole onor amolnama hótom gorí félaibo, onor amolnama dóngco gorí félaibo, onor amolnamar modde nek amol táke de óile beggúnore hótom gorí félaibo. E tin nombor amol óilde, aññí edde one ze egana gusthír loi somporko bissinno gorí, egana gusthír loi ere deha sakki bondo gorí félai, bái báiyor sáñte sakkat nái, boine boinor sáñte sakkat nái, bái boinor hóbor no lor, boine báiyor hóbor no lor. Kiyó kiyó asé, biya cádi gorónor fore cúddor maa babar hóbor foijjonto batel gore, nauzubillah. Cúddor maa de babar hóbor foijjonto nosto gore, binosto gore, endilla taalluk hótom gorí de. E somosto manúic ókkol inor amolnama bóle dóngco ói zaibo, ekkán amol yíanor harone, nauzubillahi min zalik. Yíanor nam óilde wala tadabaru, tadabur. Manúic ókkol attiyo sózon egana gusthí roktor somporkore ki gorí felon? Haçi felon, siri felon. Idor din aiccé diye manúic ekzon arekzonor sáñte sakkat goittó giyé náki no zade? Egana gusthí hoçé asé, honnót asé, bái boinor sáñte, boin boinor sáñte, boin báiyor sáñte, maa baf táke de óile fuain maa bafor hañsé. Ek ek cómoi ek ek manúic ókkol egana gusthír sáñte ki gore ze, sakkat goittó za, dehá goittó za. Yián hádisor modde asé, "Sil man qata'aka, sil man qata'aka." Zibá tuáñre haçi félaiye, zibá tuáñr loi somporko judai gorí félaiye, tuáñttu dure giyói, hotábattára bondo gorí diye, tuñí íbar loi somporko juçó. Zibá tuáñre salam no de, íbare tuñí bar bar zai hoiba de, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Salamor juab no de. Abar diba, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Abar lot faiyo, abar diba, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Allaye hoito e salamor borkote Allaye íbar guccáre faní goribo, incállah. Zibá tuáñr loi no mater, íbar loi tuñí uzi uzi matiba. Etolla Allar nobi hádisor modde formar, Hozrote Abdullah bin Omar rodiyallahu taala anhu, Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu e hádisor modde céce zaiyóre boyan gorer, "لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ekzon arekzonor loiyóre tin din foijjonto bóle no mati tákon, yián bóle musolmanor lai jayes nái. Aññí dóne báiyor loiyóre bóine hoziya diye, bóine báiyor loi hoziya diye, fuainde maa bafor loi hoziya diye, maa bafe fuaindor loi hoziya diye. Somazor ek protibeci, jawar poroci ekzon arekzonor loi mata bola nái. Cami istirir mazkáne mac mac foijjonto mata bola nái. Bábinaindor mazkáne mata bola nái. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hádisor modde asé, hono manúic zodi e halotor mazé zodi ek musolman arek musolmanor loi matile hono doronor hóti no óido, bolke matedde óile íbare din Islamor dawot diya zaito, íbare Kuran hádisor dawot diya zaito, nomazor dawot diya zaito. Ekzon arekzonor sáñte sakkat goredde óile, ekzon arekzonor loiyóre femilir sáñte muhabbot tákido, fuaindor loi aca zawa tákido, dinor faida óto de, endilla manúic ókkolor loiyóre rag goríyore no mati tákedde óile, e hálotor mazé mara zadde óile manúic íba bóle nefakiyotor hálotot mara zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár mottán nefaki hálotor mazé moronnán aññí honodin nosai. Aññí sai, Allaye hoiyé dé, "إلا من أتى الله بقلب سليم." Kiyamotor maçor din ói somosto manúic ókkolólla cántir bebosta asé, kúc hóborer bebosta asé, ze manúic kolbe salim, sada kolob loiyóre, foriskar kolob loiyóre, bezal sára kolob loiyóre Allar dorbarot házir óibo, alhamdulillah. E manúic íba sára ar bad baki manúic beggúnottú jahannamottú guriya foribo, nauzubillah. Kolbun salim, foriskar, sossai kolob, cántiwala kolob, sada sida kolob, honíkkar loiyóre ducmoni, hásot, ekzon arekzonor sáte no mata, e dóronor hono dóronor íbattún amol no aiccé. Bout manúic asé, no matar mazé bosór far ói giyé, fuzzí aine hoódde, ekkúa nosiyot gorí giyé, ó futáin, aññí tarálla sábbak no gorí, no mati né, tuiyó no matis. Tuáñra aññí no maitto ítarálloi. Otóco cúdu maitté de yíanolla ek Hindur foribar gúñça musolman ókkol ókkolor torika dekí, muhábbot dekí, omatat accíl de, mata dekí, diyabula dekí, ítaralloi taallukat dekí, fura Hindu foribar beggún musolman ói giyé, subhánallah. Fura Hindu foribar musolman. Hindustanor ek wakiya, Allar bonda forusi górot dhahé, musolmanor gór, Hindustanor Hindur gór. Duizonor mazkáne maramari, dóradóri, honó dóronor hotábattára nái. Musolmane ranná gorí zeéñtte Hindu ókkolor górot foóñsaiye. Erfore górwala hóbor fai, iín haráttu foóñsaiye, gusto salon, masór salon. Bóle ze omukor górottún onollá foóñsaiye. Ar íballá añálloi maramari, dóradóri, kuth adalotor mazé muamala mukaddama soler. Íba añáre dekíle ki hoó de, ducmon deikké fán lage íbattún. Añáttun íbare dekíle añáttu ducmon deikké fán lage. Endilla manúic kene añár góror mazé torhari foóñsaiye? Allah taala kolobor bútore emon bábe dákka diye, ekebare ek dákkaye, ek hoddá gusto salonor wasetai Allah taala Hindu foribar gúñça beggúnore musolmanor iman nosib goijjé, alhamdulillah. Haron ki accíl ze? No maittíl de, íballoi kittí de? Maitté de. No de de íballoi diya suwa goijjé de tollai. Hotá taalluk no gorí, hotáre juçaiyé, hotábattára hoóiye, íba protibeci, íba añár egana noóile íba añár góror dhahár manúic. Etollai hadisor modde asé, kurbainna gusto, akikar gusto. Honíkka kurban goijjé de óile, akika goijjé de óile, e kurbainnar gusto, akikar gusto to nize hái fare de fare. Abar zodi honó kafer zodi górot dhahé táke de óile gorib, e kaferoré yó donor ejazot asé. Añára bout ki mone gorí de, akika dile bóle gusto ín ítar hái no fare, maincóre de fela fore. Akikar gusto hái fare né ze? Zibálla goijjé íba hái faribó né? Zibálla goijjé íba hái fare, zarot goijjé ítaré hái fare, ítarar mazé ín diyóre melai gorí faribó, akikar gusto ín diyóre mehemanor bidai gorí faribó, akikar gusto ín firizor bútore rakí rakíyóre, zerfua dhoóñr gua óile, sóñço gua óile, ítarare rani rani hábai faribó. Maincóre de fela foribó, bilai de fela foribó, honó hotá nái. Akikar gusto góror guccí diya hái fare. Cúdu mattro ek dóronor gusto onottú manúicor goribor hañsé bil gorí diya foribó. Íba óilde wajibi kurbani, manúicor kurbani. Manúic goijjé ki goríbo? Kurbani goríbo. Buijjó né de, manúic goijjé de, uggúa sóol dorgar óile maincóre dibo. Endilla manúicor kissú táke de óile, endilla manúic íba wajib ói zagói de, wajibi jinis íba onottún maincóre baçi de fela foribó. Ar ek dhoilla jinis maincóre baçi diya foribó. Kurbanor cómoi ki gorí no fare? Kurban gorí no fare. Thík íbattún kurban ki accíl? Wajib accíl. Foroborti zaiyóre mouka mille, cómoi mille diyóre kurbanor cómoi, cómoi no fa, kurbani adai gorí no fare. Hóde íbattún kurban zaigói baade 3 dinor bútore zodi di félai no fare de óile, kurbanor fore íbattún ek sóolor andaze, ek bák andaze íbattún gorib ókkolore sódka gorí fela foribó. Kurban wajib óiye thík asé, honó haróne dibar cúzuk no dile thík wajib óiye, idún cómpot accíl. Kintu íbattún kurban zai baade óliyo, íbattún ek bák andaze íbattún goriboré baçi de féla foribó. Kurbainna ek bák ki hoó de goru gusto kini dile dógoi, otóba ek bákor thiañ dile dógoi, motamot ek bák andaze otóba ek sólor andaze manúic íbattú Allar rastar maze ki gorí féla foribó, sódka gorí féla foribó, íba hái faitto no. E zatiyo ín sára nize eka eka zodi kurbani goijjé de óile, kurban foroz óiye de kurbani goijjé, otóba nofoli kurbani goijjé, otóba akika diyé baiccálla, ín beggúnor gusto nize háit faribó. Fañce zodi endilla egana gusti zodi omuslim tákileyó, omuslimor foijjonto e gusto ín diyóre forusi ókkolor kús hóbor loonor ki asé ze ejazot asé. Tóile ei Hindu foribar, Hindu ónor foreyó musolmane zettó Allar nobir ahlak deháiyore maf gorí diyóre íbar loiyóre diya sówa goijjé, ek hoddár binimoy Allah taala ítara beggúnor kolbor bútore iman nosib goijjé náki no goré de? Iman nosib goijjé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, forusi zun asé, ítarar hók adai gorón yián ekkán forozi amol. Allah taala Kurane Kerimor modde formaiye, "وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. وآت ذا القربى حقه والمسكين وذي القربى واليتامى والمساكين." Ek ek ayator modde ek ek bornona asé. "وآت ذا القربى حقه." Tuáñr forusi zun asé, tuáñr dane bane, tuáñr góror dahár zun asé, akoriba, tuñí ítarar hók adai goró. "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Tuñí somfotor malik boinno, tuáñr somfotor bútore gorib miskin, fokir ókkol, endilla gorib ókkol zará osóhai asé, ítarar hók tuáñr bútore asé, tuñí adai goró age. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól, onor góror dahár manúicor loi dehá sakki tákon, góror dahár manúicor loiyóre one fulai no tákon, ítarar loi hotábattára tákon. Góror dahár manúicor loi diya tuwa tákon, onore no dedde óile one diya cúru goron. "وأعط من حرمك." Allar nobi hadisor modde formar, ziba onore mahrum gorí félaiye, ziba onore no di hái félar, onore no diyóre hái zargói, no diyóre soli zargói, ó Allar banda, onore no dedde íbare tuñí fottí din dewar niyot goró, subhanallah. "صل من قطعك واعف عمن ظلمك." Hadisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ziba tuáñr loiyóre taallukat siri félaiye, íbar loi tuñí taallukat zoço. Ar ziba tuáñttún dure zakibálla sar, íbare tuñí hañsé ano. "واعف عمن ظلمك." Ziba tuáñre endilla ducmoni goijjé, ziba tuáñre zulum goijjé, hoctó diyé, ó Allar banda, íbaye zulum goijjé de, e zulum yiánor tuñí bodola no loi, e banda bandi íbare tuñí maf gorí do, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, e tinnán amol kúb marattok kothin amol. Añí e dóronor amol namare muhurtor bútore dóngco gorí di félaibolla, yáttin aró boro kothin amol ar kissú nái. E hotálla, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor maze táka halotor maze añí e dóronor honodin adawot bukzo no rakíyum. Kolbor bútore ekzone arekzonor loi ducmoni ziyán asé yían hótom gorí félaiyum. Ar añí e dóronor kolbor bútore ekzone arekzonor loi zendilla hásot asé, e hásot yíanore añí e dóronor kolbor bútottú dui félaiyum. Erfore tin nomboror maze mere muhtaram dustó buzurgó, añár loiyóre ziba taallukat báñgi félaiye, añár loiyóre ziba aca zawa báñgi félaiye, añí e hadisor mikká sai, añí manúic íbar loiyóre aziya óite loiyóre aca zawa goijjóm. Añár ma no matileyó, añár baf no matileyó, añár bafor dháke zai, añár maar dháke zai, añár ma de babare zoçai dórile, añár ma de baba añáre hámaká hámaká maf gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bohú fuain ókkol nizor bútore pawar bari giyói, nizor bútore cokti bari giyói, elomdar ói giyói, fua háfeze Kuran boni giyói, alem boni giyói, mufti sáheb boni giyói, muhaddes sáheb boni giyói, fua injiniyar boni giyói, fua dhaktor boni giyói, fua mastor boni giyói, fua boro alem boni giyói, fua boro digriwala boni giyói, fua boro endilla tobligiwala boni giyói. Añár bútore to elómor guná giyói, añí ekzon elómdar boni giyói, añí siyarmen ói giyói, añí membar sáheb ói giyói, añí eggúa somazor unnoto manor sironir manúic ói giyói, dami ói giyói. Añí añár maar hañsé zaiyóre añí kene matá noto goijjúm, añár maar hañsé zai kene añí maar de babattún maf saiyum, nauzubillah. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "واخفض جناحك", ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor ziyán ze beijjittar dhana asé, dhana yíanore ekká tuñí nise félai do. "واخفض جناحك من الذل". Onor beijjittar dhana ziyán asé, yían tor maa bafor muúntu tui zettór elómdar óibi ók, tor siçor mazé tor bafore bua gora, tor maare bua gora. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, one zendilla elómdar ók na keno, zendilla focála ók na keno, onor bisána ziyán asé, yíanottún aró onor bafor bisána alada beci dami onsa. Onor bisánattún aró onor maa de babar bisána ziyán asé, yíanore cúndoijja bisána banai donsa. Aijja añí edde biya cádi gorónor fore tucú goróre gúm zai, duniyar mazé eén manúic asé, baba zetodin foijjonto duniyar zominor mazé ziyada tákibo, maa zetodin foijjonto duniyar zominor mazé ziyada tákibo, Allar sáñte wada gorí félai, "Ai Allah, añí honodin háçor uore usol zagat tákitam no, añí maa baf dunizon ziyada táke foijjonto añí matir uore bisána bisáiyore gúm zaiyum." Subhanallah. Notun biya gorónor fore foijjonto háçor uore no táke. Notun biya cádi gorónor fore foijjonto hát diyé de, falong diyé de, falongor uore no táke, rasta gorí don. Zara aiyér murubbiyane keram gorér. Notun biya cádi gorónor fore foijjonto falongor uore háçot no táke de, maa baf zetodin ziyada asé, etodin añí maar uore keéngorí tákim, bafottún aró usol zagat keéngorí tákim. Allahu Akbar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maa babar somman yían ekkán alada somman, maa babar kodor yían ekkán alada kodor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól. Eén nekkar furuc fuain, nekkar maiyafuain duniyar zominot asé. Baba edde maar sámne zaiyóre honodin maa edde bafor awazottún aró boro awaze hotá no hoó. Aijja añí edde baba edde maar sámne zaiyóre hono hono somoi uso uso awaz diyóre hotá hoi, boro boro awaz diyóre hotá hoi. E awazor dakka zodi maar kolobor mazé lagiyóre zodi feṭ koñrar dóre, babar kolobor mazé lagiyóre zodi ocánti lage dóre, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor amol ziyán asé yían dóngco óibolla yíattún aró boro amolor dorkar nái. Maa edde bafor dilor mazé ekkán dakka lagon, onor boro awazor harone, onor sokor kundi sonor harone, sokor lal gorí sonor harone, onor dhuáñr bolor harone, onor fucár bolor harone, onore etodin hábaiye, ar ehón zettó onottún bafore hába forer, ehón onor hotá dhoóñr ói giyé, boro ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla naformani amolor mazé cámil no óiba honodin. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa baf beci boro doulot, beci boro sompot. Maa edde babar muúntu zaiyóre boro awaze hotá no hoiba. Cúndoijja, jisimor cúndoijja diyóre bafor muúntu pawar no deháiba. Bafor muúntu zon dóile, "واخفض جناحك من الذل". Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor beijjotir dhana zuún asé, inore maa bafor muúntu zon dóile ekká suñço bana félaiyo. Maa edde babar muúntu hono pawar nái, tuáñr hono cokti nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, añí edde onor amolnama muhurtor bútore dóngco óibolla eto beci amolor dorkar noó, eto beci háraf amolor zorurot noó. E tinnán amol zodi, tinnán hásolot zodi onor bútore táke dóile, Allar nobi formar, onor amolnama zuún asé ekebare hótom ói zaibo, nauzubillah. Ekebare dóngco ói zaibo. Kitab ókkole lekédde, zará tocrih goijjé muhaddisine keram ókkol, اپنے نیک عمل کو برباد کرنے والے تین عمل۔ Onor nek amole borbad goríbolla, nek amolore borbad goríbolla cúdu hoón amol? Cúdu tinnán amol. Ín kintu añára beggúnor bútore asé. Eén hono musolman nái mone hoó, eén hono manúic nái mone hoó bortoman cómoi maincór loi ducmoni no raké de endilla hono manúic táibo? Hono manúic táibo maincór loi ducmoni no raké de endilla? Otoco e ducmonir mazé honó ki nái? Laf nái. Ducmoni gorédde, gañra korédde, théng iyan, gañra íbar mazé ítar théng golodde ódde, gúrai garai. Edin ek zagar mazé maramari óiye dé, bái, sasato bái, hálato bái, beggún ek sáte maramari. Eçé ek femilir mazé ekzon asé dé fola mikká, sem fola mikká. Andás undá maredde eçé, cúddor bái mari félaikká. Sem fola mikká íte atali fatali maredde, íte zeto guccá uçí giyói, íte eçé gat, har gat mazé doforon no deké. Eçé guccár sáñte ducmoni gorí mari diyé dé eçé dorkuf har gat fori giyói, cúddor báiyor gat fori. Hálas, duniyattú mara giyói. Tóile ducmoni, adawoti, iín manúice sámne loiyóre haz gorédde óile nizor garar mazé nize fore. Etolla baadi ól Allar waste, ó fordanocin maa boin ókkol, iínot honó laf nái dé, honó faida nái dé, honó ufokar nái dé. Ar ekzonor fisali fori tákon, ar ekzonor loi ducmoni gorát tákon, iínor harone onor amolnama furiyóre, zoliyóre sái ói zaibo, nauzubillah. Erfor 2 nombor ki hoiyé dé? Hásot goron, hásot goron. Hásot gora ziyán asé, yiáne manúicor amolnama sái gorí féla. Hásot ho dhoilla hoiyé? Óbe hásot ho dhoilla? Tin dhoilla. Hásot endilla gorí no faro ya? Ítara uggwá mujahid fua uiththé, aññí uggwá mujahid fua tuli no farir. Hásot ín goró na. Ítara uggwá alem óiye, mufti sáb óiye, añáre yó to Allah taalaye sompodor malik banaiye, aññí uggwá mufti sáb, aññí uggwá muhaddes sáb, aññí uggwá imam hótib óla, endilla morjada óla kene tuli no farir? Hásot ín goró na. Ítare ibáre keéngorí gus maribá, ítare kene waz hoitá di no faribá, imamoti goittó di no faribá, hótibgiri gorí no faribá, ítare ke gus maro. Honó faida nái. Beijjotor malik Allah, ijjotor malik o. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Somosto beggúnor rosi har hátot? Allar hátot. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, 3 nomboror modde ekzon arekzonor sáñte hotá taalluk, hotá hon bondo gorí don. Ekzon gucthí ekzon gucthír sáñte somporko bondo gorí don. Ekzon arekzonor sáñte sakkát gora bondo gorí don. Ekzon arekzonor sáñte lenden háwa dowa bondo gorí don. Há, córiyotor dristhite, córiyotor mosola onuzai kissú manúic ókkolor lenden háwa dowa bondo goronor hotá asé. Zibar kalsar, solafira beggún boddini kalsar. Ibáre dawot diban, dawot donor fore zodi ibá firi no aiyér, tarfore yó hoóde ibáttu tuáñra judaiyot ektiyar goró. Ibár háwa zawa, ibár loi lenden asá zawa bondo gorí do. Zeno ibáttun buzó no táiye, aññí zodi endilla tákidde óile manúic beggún añáttu alada ói zargói. Añár kobor gúa yó honó musolmanor kobor estánot no faiyúm niya. En hoóir ibár bútore dhor aiyé fán, hoóde ibár loiyóre tuáñra taallukat bondo gorí do, asá zawa bondo gorí do, ibár góror mazé meheman hoó bondo gorí do, háwa dowa bondo gorí do. Ibáttu ekdin, ibár fuainnottú ekdin buzaiyé fán, hedayet aiyé fán, endilla ek guaijja ói tákile, endilla ekela ói tákile, yiánor harone añárar soturmukí hár ek dóronor hóti ór, yián buzíyore, ibáttu zeno jamator muhábbot aiyé fán, ibáttu háram jinisor muhábbot félai di, hálal jinisor muhábbot aiyé fán, endilla manúicor loiyóre taallukat cúru ór ejazot asé. Bortoman cómoi basibar honó cúzuk nái. Hárami hána no hádde honó gór asé? Basibar honó cúzuk asé? Ekebare cúndor cehára, cokol, surot, matá óite loire théng foijjonto sáribar honó cúzuk nái. Dekí dibe ferestar dhíka, kintu fokétot át gólai dile beggín yabar buñda. Kúb bála fouri tori, macállah, sek fúctor mazé tuli tuli, sek fúctor mazé matár mazé beraiyé beggín yabar tebletor buñda. Kúb foriskar zuta muta, model estail ebbere Amerikan Londoni zuta fini zadde, zuta zeéñtte kúlibolla hoiyé, zuta kúlone zeéñtte hoiyé, tohón fehána aigiyé, itattún dóri ro mare zutar bútore furo yaba tablet bebsa. Ebbe gom manúic, maze maze bidiyar ókkol, huzur, haré biccác goittám? Biccác haré goittám? E Allar nobir sunnotor bútore zodi lagaiyóre zodi yaba tablet bebsa goredde óile, tóile añára to fouri beggín zodi kúla no forer ya. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, háram jinisóttun basibar honó torika nái. E háramor harone aññí edde onor hátor kobuliyot nosto ói zargói. Allar hañsé bar bar hándile yó Allah taala kobul goredde dehá no zar. Allar hañsé bar bar sókor faní felonor fore yó Allaye aññí edde onor hók firai dedde dehá no zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Aziya 8 bosór foijjonto hótom ói giyé, 8 bosóror modde 1 bosór duiyan duiyan Idor dinot dóile 16wan foijjonto Idor jomaat goijjó. 1 macor mazé zodi sair juma, sair juma dóile bera muhtaram dustó buzurgó, hodún jumar nomaz adai goijjó? Ó duniyar musolman ól, idún jumar nomazor fore jumar boyanor mazé hát uçáiyo. Ekebare ancto bar foijjonto Idor nomaz foronor fore, Idor fore manúic ól beggún hát uçái, "Ai Allah, ze zominore félaiya giyé goi manúic ól, e zominore ekká malik banai do na." En hoi hoi no hañder de hono manúic nai, hono buzurgo nai, en hono maiyafua nai, en hono bolok nai, ze bolokor modde, ze elakar modde maiyafuaindor sokor fani no zore. En hono somaz nai, en hono tobligiwala nai, en hono imam sáheb nai, en hono hotib sáheb nai, en hono muhaddes sáheb, mufti sáheb nai, ziba ekbar óileyo nizor asoli wotonolla sokor fani no zora de en hono manúic nai. Ó duniyar musolman, idún maincé hañdonor foreyó, idún maincé lalon falon goronor foreyó, idún maincé bar bar sóidat zaiyóre hañdonor foreyó, idún onusthanor mazé bar bar hañdonor foreyó, ehóno foijjonto zominor hono dóronor cúruhat kella bair noór. Aññí edde onottún buzá foribó, aññí edde onor feçor bútore en kissú midhisin ókkol goler goi, ze midhisin feçor bútore goler dóile aññí edde onor kobuliyotor hát ziyán asé yían nosto ói zaibó, nauzubillah. Kobuliyotor hát ziyán asé hótom ói zaibó. Hajjaj bin Yusuf boro elomdar, Kurane Kerimor zobor zer fec lagaiyé de manúic, boro rois sordar. Erfore ekdinna raza nirbacito ónor fore, president nirbacito ónor fore, uzir nazir ókkol beggúne cúndor gorí hoór, "Uzur, ustad, one zebábe alem ulama hottá goittó laiggón, kotol goittó laiggón, elomdar hótom goittó laiggón, ze elakar ehón gobornor one óiyon, ze elakar president hísabe one nirbacito óiyo, elakar mazé uggúa jomaat asé de, ítara hát tuliyóre Allar hañsé ziyán hoó, Allah yían sáñte sáñte kobul goré, subhanallah." Hajjaj bin Yusuf hoódde né ki? Aññí ítarallá uggúa aññí medicine raikki. Íba hábai dile ham ói zaibo. Zedin boro akare dhahañti gorí aiccé, edin boro gorí mela goijjé. Basá basá alem ziíne át tulile Allar hañsé ki ói zagói, kobul ói zagói, beggúne eddon batsára dawot diyé. Uzur tarare dawot dileyó, kurtar les fiçottún golaiyé asé né, lotke asé né, nosá duñribó de. Dhoóñr maincé dawot dileyó, mare mela keéngorí bad diyó. Beggún aiccé fúañre. Beggún fúañre giyé, zaiyóre gul gorí cúndor gorí ehón zimmadare dawot diyé de, boro akare dawot diyé, elakar decór gobornore dawot diyé, duñri duñri no zaibó né? Giyé, bála gorí hái baade uzirore hoódde, "Uzir, aññí bála gorí tablet hábai di. Ehón honó ham óito no ar, ham salait faribá, tuáñra honó osubida óito no." Keén goijjó? Hoódde, "Hailla ham banai di to." Hailla zintú hamai aiccí, híin diyóre bála gorí hábai di, ehón feçor bútore zeto hárami goillói, ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام. Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic zibá hát tuille musafer banda sofor goredde óile, musaferor duare Allah taala ferot no de buli hoór. Manúic íba zodi musafer ódde óile, aró zodi fokir miskin ódde óile, sul hoçinga gorib manúic ódde óile, Allar dorbaror mazé fuaitta uçí uçí hañdileyo, manúic íbar feçor bútore zodi háram jinis goledde óile, fucák gat diyé de íno zodi háram ódde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, íba faní hádde íno zodi háram ódde óile, íbar fucák hána ziín íbaye forer fiñder iín beggún, feçor bútore asé de iín beggún zodi háram ódde óile, فأنى يستجاب لذاك. Ó nobi Muhammad, manúic ín duare Allah taala keéngorí kobul goríbo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí dónor feçor bútore en en hárami jinis ókkol ókkol misrit ói zargói. En hárami bebsar mazé aññí done lagi zargói, camil ói zargói. E hárami bebsar harone, ó ma, mar fet zibá asé, íbaré yó mokbuliyotor dorojattún haçi zargói. Ar babar hát ziyán asé, yíano kobul ónor dorojattún haçi zargói. Ar somazor imam sáheb, hótib sáhebor kobuliyotor dorja yó aññí done haçai félar, háram jinis tarár feçor bútore golai donor harone, nauzubillah. Tóile añárar feçottú ziín fuzziyán bair óibo, háram jinis hái milon ói, cami istiri ham bistori ói gúm zai, háram jinis sabai sabai hái, feçor bútore golai di hái, iín hái baade añárattú fuzziyán ziín nosol aibó, iín ki jonnotor sartifiket laibo? Iínor bútore yó asór, probab, yían góliyóre ek din na ek din bafor din na bidda yían tuwai bair gorí háram jinisor malik bonibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí done duniyar zominor mazé táka halotor mazé hárami jinisottún zodi aññí done basibólla saidde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir hádis onuzai, ó banda bondi, aññí done duniyar zominor mazé zodi zuhud ektiyar goridde óile, e zuhud ektiyar goraye, kanaat ektiyar goridde óile, kanaat ektiyar goraye, aññí donore bóle háram jinisottún hefazot formaibo, alhamdulillah. Kanaat mani Allaye zare zeddúr diyé eddúr loi bos gorón. Allaye añáre zeddúr diyé eddúr loiyóre za fari ta háiyum, toó ar zone hañsé zari ki no taniyum, át no taniyum. Allaye añáre ziín diyé ín di háiyum, ar zonor hañsé ki no taniyum, át no taniyum. Haza zillun, as-sualu zillun, sual gorón, maincór hañsé bed dorón, ban dorón, hañdon randon, maincór hañsé dorbar zai, iín zilloti, zilloti sára ar kissú noó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí donor feçor ek biyaitta fet zibá asé, íbar bútore yó 24 gónta hárami jinis goilté goilté aññí donor ahwal endilla ói giyói, maa Allaye sokor faní zorilé yó maar koboror mazé cánti faibo de yían aññí done no dekír. Baba Allaye sokor faní zorailé yó babar koboror mazé cánti dibo de yían aññí no dekír. Fa anna yustajabu li zalik. E banda, íbar hát sailé háram, muk sailé háram, fet sailé háram, fucak sailé háram, ziyán sai yían beggún háram dahá zar. Banda íba maálla hañdedde, baballa hañdedde, aññí Allaye banda íbar dua yíanoré keéngorí kobul goijjóm, nauzubillah. Etolla aññí donor dua mokbul óibolla, kobuliyotor dorojat foóñsibolla, fottíggua musolmanor maiyafua morotfuattún ki gorá foribó de, e biyaitta fet íbar bútore ki gorá foribó? Halali jinis gorá. E hárami hái zodi aró zodi 10 bosór zodi hañdi, sámne aró 10 bosór, tao onor nizor woton, nizor asóli wotonor 1 biga, 1 mut mati foijjonto onor kobzar mazé aiyónor sombob nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, nizor rait nize nize hásil goríbolla sar, jomator sáñte hásil goríbolla sar, hár ek dóronor manúicottún cesta gorá foribó de, añárar e biyaitta fet íba zibábe hálal banait fari, e háram diyóre honíkkar dua Allar dorbar foijjonto no foóñse. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah foriskar, Allah foriskaroré kobul goré. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah háram jinis kobul no goré, Allah foriskar jinisore kobul goré de. Ar háram jinis zodi Allaré dhaki de óile, Allaré ehanot goijjé fán no né, nauzubillahi min zalik. Allah hoiyé de hálal jinis de háiyore dhakibolla, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Hálali jinis hái Allaré dhakibolla, Allar cúkuriya ada goríbolla hoi. Hárami jinis hái zodi alhamdulillah hoidde óile iman táibo? Táibo né, hoón na? Hárami jinisor mazé macállah, incállah hoile iman táibo? Añárar fuain de goñl uggúa dile mottor alhamdulillah. Mare. Goñl dide alhamdulillah hoódde. Futbol kéla goñl dide alhamdulillah hoittare. Hono hono somoi dehá za, bibinno Arob kantrir modde zará boñl kéla, futbol kéla, eçe boñl kélar mazé goñl, Allahu Akbar, astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Goñl no golo de, enolla goñl goribo, fán lagi de, Allahu Akbar hoi dhak dise. Bout somoi dehá za, Ke hoóde, kúb taajjub ami ki óiye, goól no gole maijjé de kúb, Subhánallah, Allahu Akbar. Uggwá manúicor iman ebbe fatol óile, iman ebbe komzur óiye de óile banda íba futbol kélar moidanor mazé Allahu Akbar, Alhamdulillah, Subhánallah, Incállah cóbdo bebohár gorí fare. Iín añárar fuain de honó manedde noó. Kéla óiye kélar. Só óiye sár. Bura, gura, tufi ola, tufi sára, át lamba ola, át baitta ola, hár kisímor manúic saito mone hoilé bol kélar moidanot no né? No sádde honó manúic asé? No zadde honó manúic asé? No kéladde honó zuan asé? Honikka manait farer? Kintu huciyar, hár ekkán jinicor modde one Free Fire kélaite laiggó, game kélaite laiggó, muk tuk tuliyóre bismillah. Hoó, Free Fire kélaite ki di cúru goredde? Bismillah di cúru goredde. Futbol kélar moidanot laimé de bismillah. Ó Allah, onor rahmotor acá loiyóre futbol kélaite laimé de. Nauzubillahi min zalik. Tottún aró najaiz torika loiyóre Allaré dhaikkó de, ar duniyar zominot honikka no táibo. Háraf jinisor mazé Allar musaada nái. Halal jinisor mazé Allar musaada asé. Nicár botol hái, ó Allah, ek dhuk hái diya, ibár duara ekká añáre matá gúranittú hefazot formaiyó na. Haram nica hái, Allah, añáre ekká ibáttu ek dhuk hái di bicí no hái, ekká matá gúranittú hefazot formaiyó na. Haram jinis, haram jinis estemal gorí, haram jinisor asróy loi, háre dhakon? Allaré dhakon. Iín iman fatala manúic sára pitibir zominor mazé ar kessú ói no. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, zedún harami kéla asé, harami jinis asé, iínor mazé bismillah estemal no goijjó. Hattá ke aññí edde one leftinottún neeli leftinor mazé goli. Leftin hoóde yián bála zaga náki háraf zaga ze? Leftinor mazé golibar age hoóde tuñí bismillah fora, bismillahi Allahumma inni auzu bika minal khubusi wal khabais. Iín hoçé foitto hoiyé de, leftinot golibar age, théng dibar age dua fori félai de hoiyé de. Leftinottún neelibar cótka, gufranaka, alhamdulillahilladhi adhaba annil aza wa afani. Eçé bismillah asé na, na? Tuñí eçé leftinor bútore táki goi tolla, kintu neelodde tolla. Eçé bútore boro awaze Allaré dhaka no za. Fesraf hánar bútore, fehánar bútore, gusól hánar bútore boro awaz diyóre Allaré dhaka no za, dua fora no za, mone mone dua fora foribó de. Hono harone leftinot golibar cómot ki fori no fore? Dua fori no fore, fora giyói. Óde leftinot goli baade yó dua fora za mone mone. Ar awaz di no foriba, etukkún de awaz di fori faijjíla, ehón awaz di fori no fariba. Kiyá yián hosara zaga, hosara zagar mazé Allar nam boro gorí luwa no za. Ehón attach bathroom, gusól hána, leftin beggún ek sáñte, fesraf hána beggún ek sáñte. Zehétu eçé hosara dahá zar, bañc uçér, ekkán hosís zaga, hobis zaga. Zaga yiánor mazé one uzu banaibar suzuk tákile uzu banaiba de duaré ki gorí no foriba? Boro gorí no foriba. Duaré foriba de aste gorí. Ze zagattú gondó dahá zar, moila dahá zar, hosara dahá zar, kesor dahá zar, fehána dahá zar, fesraf dahá zar, eçé uzur bebosta tákile yó, zaga yián hosara de tolla, zaga yiánor mazé one boro awaz di Allaré no dhakiba, boro awaz di dua no foriba. Awaz aste diyóre, mone mone awaz diyóre dua foriba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde one háraf zagar mazé, haram jinisor mazé, háraf jinisor mazé, haram kelar mazé, haram mocuwarar mazé, haram dolor mazé, aññí edde one bismillah cobdo zodi bebohár gorí de óile, ze jinissan haram, Kuran hadis duara sabit asé haram de yián, e haram jinis zodi bismillah di cúru gorí de óile, haram jinis yiánore Allar nam diyóre cúru gorí, Allar behétarami goijjí fán no né, nauzubillah. Otoco hadisor modde asé, bála házore tuáñra bismillah di cúru goró. Bála házore bismillah di cúru goró. Bála házor mazé dan fa di guló, dan fa diyóre golo, dan fa, dan dhák estemal goró. Ar háraf zagar mazé bam fa estemal goró. Mosóit bála né náki háraf ze? Etolla eçé hon théng do? Bazar háraf né náki bála? Oinno ekkán zagar etebare, gór ittadi mosóitor etebare, Bazar hoó de yián háraf zaga no ze, etolla hoó tuñí bazarot gólibar cómot hon théng do, ban théng do, fessaf hána, fehana hána bála né náki háraf? Hoó de etolla tuñí eçé hon théng do, ban théng do. Neelibar cómot ze zaga ziyán aiyér, accíl yíanottún aró bála né náki háraf? Bála. Leftinottún aró, fessaf hánattún aró bairor zaga ziyán asé bála no né? Etolla hoó de tuñí neelibar cómot ze bála théng, den théng diyóre neelo. Gólibar cómot ze háraf zaga de ban théng di gólo, neelibar cómot ze bála zaga táiye de háraf zagat, etolla hoó de den théng di neelo. Te e zagat zodi háraf diyan, háram diyan aññí zanonor foriyó zodi Free Fire kélabar cómot ze, game kélabar cómot ze, endilla ki hoó de, carrom board kélabar cómot ze, cúllu gúthi maribar cómot ze, sólo an hoibar cómot ze, bismillah bar uggúa sólo. Nauzubillahi min zalik. Zedún zuwa kéla asé, zuwa kélar mazé one bismillah estemal gorón, subhanallah estemal gorón, gól goille alhamdulillah, no goille Allahu Akbar, goille saiyó subhanallah. Ín beggún Allar sáñte thattái, Allar sáñte mozak. Faijja faijja boón kéla diyé, Facebookot lekí diyé, alhamdulillah, kúci lagedde, ebaror mazé añára faijja hoda, duwá tinnúa gól diyé, añára faijja zoila hoiyé, alhamdulillah, añáttu kúci lagedde, hoda uggúa sóida diyé, nauzubillahi min zalik, ki sóida? Tor sóida íba kiyamotor maçor din oinor hola bonibo, tolla sóida zettór diyé zettór oinor hola bonibo. Bála ham gorí eré na sóida diyé. Etolla zuwan ókkol huciyar. Bol no kéla ki honikka basi táit farer né? Añára no kélai futbol kéla, añára kélai ek somoi. Sattor zomanar mazé fotiya fori diyé dó, onno hon, onno hon, 10-12 zon, 10-12 zon, uçe fotiyar mazé uggúa ki asíl, mani college math asíl. 10-12 zon, 10-12 zon loi, kehene kehene cúkkurbar din binna sóore kéla zaitam. Añára kélai ek somoi futbol no kélai de noi. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, onottú córiyotor elóm zana ónor fore, buddí ónor fore, onottún e zatiyo kéla zeçé maramari dóradóri hárahári asé, kap hárahári asé, futbol kélar mazé maramari dóradóri asé, manúicor zan foijjonto kobza, zeçé sotor dahadahi asé, zeçé nomaz Allar eto boro ekkán foroz bidan bondo, foroz bidan nosto, endilla kélattú basi tákon nan imandaror dorkar. Kintu añára no fari tó. No fari de no né? No fari. No faille buli one faron buli, ér bútore hámica zon buli, kélon buli, tai buli ki one éçe Allar nam dóriyore Allar nam ólle mozak gorí fariba? Óde bazi Allar name ebar tuku añára cúru goijjí né thima, uttor faijja loi, doin faijja loi, Kutufalanga loi, Baluhalli loi, gerami ókkol loi, Rohingya ókkol loi, ebar tuku cúru goijjí né, Allar hañsé ekka dua goijjó, astagfirullah. Uggúa imandaror galottú endilla hotá keéngorí neele? Ibar bútore córiyotor honó giyan no tákile endilla hotá neele. Iba zoto boro mastor, daktor, injiniyar hók na keno, hárami kéla zodi ódde óile, aññí onoré no kélaibólla hoóidde no, no kélaibólla hoónor pawar añáttu nái. Zehetu sorkar sáñti asé, inor mazé kéla, sorkare nize udduk loi kélabar. Eçé añárattú bondo gorónor takot nái. Muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkolor hotá óile boyan kar dena. Alem ól, córiyotor alemor ham óile ki gorí don? Boyan gorí don. Añára boyan gorí didde, bondo gorí didde no. Kintu akidar mosala zana rakón dorkar, imani mosala zana rakón dorkar. Aññí eto boro giyani manúic, manúic añárar somazor modde bout unca tobka, ala mortoba wala hoiyóre añáre somman goré, izzot goré. Ama añár mukóttu gán endilla hárafor moidan, háraf kelar mazé, háraf jinisor mazé, bismillah, alhamdulillah, dua goró, Allattú dua goró, subhanallah, Allahu akbar, hótom fora diyum, dua fora diyum, kamiyab ódde óile, eén goijjum, eén goijjum, Allar hañsé cúkuriya adai goijjum, eçé kiyór Allah? Eçé Allah asé niki? Eçé Allar bála nozor nái. Eçé Allar rohomotor sáya nái. Eçé Allar laanotor sáya asé de, nauzubillahi min zalik. Maramari hoilla estaile de no dekó. Ekebare uiddaga óire duñra, hodún lenda fun ói duñra bade filor mazé. Maramari de de, ze du tule, matár uore tule de théng mari. Eçé bura bura gín de lagi zagói, kuare gura de bura lagi, thana thani di ek moto halas, itar giyar gonzi hoçi giyé, giyé hoçi giyé, uiddaga óire górot za fore. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, kúb guruttofurno nosihot, e nosihot tán onora beggúne kéyal rakiba. Añárar fuaindóre manai no fari futbol kéla. Kéla. Kiyó jaiz torikale kéla, kiyó najaiz torikale kéla. Añára futbol kéla biccór mazé namaz fori laimmó, namaz foribar age uçí giyói. Sotor dahá no de fán laimmó. Maincór nomás noctho nogoró, oneyo nomás noctho nogoró, nomás fori fori laimmó, nomás foribar age uçí giyó goi. Sotóre thík raikkó, sinar mazé boón no bado, matár mazé ze duiyán izzoitta zaga, Kuran asé, akól asé, brein asé, e duiyán zaga, iínoré Allah foijjonto kodor goijjé, somman goijjé, zaga iínor mazé tuñí futbolor moto eto boro ekkán lati hádde oitto zonor, lati háiya jinis ibáre tuáñr sinat edde matát foitto no do, manúcor nomásó noctho nogoró, maramaríyo dóradóri no óiyo, hé, ki hoóde, ór mikká boón uçíto no do, ór mikká uçíle mottor hém dóri félaiyo, nisor mikkáre ór kélaiyo, dhoóñr dhoóñr no maró, endilla hoekkán torika loiyóre, ór jisor namo zodi kéladde óile, ebadot noctho no goródde óile, tohón ek dóronor halaliyotor fotowa zodiyo diya za, kintu mere muhtarom dustó buzurgó, bortoman cómoi endilla gorí kéladde hon no asé. En duún corto maniyóre kéladde hon no asé. Añára fuzzé endilla añára manai no farir kélaibó. Tái bóli ki oner córiyote kobul no goré de endilla cóbdo bebohár goittó faribá de? Aijja óite loiyóre kiyamot foijjonto zedún nazaiz torikar kéla asé, zuwa kéla asé, zuwa kéla, zuwa kéla. Zuwa kéla haré hoó? Zar modde kira hári asé, hárahári asé. Zar modde ki asé? Hárahári asé. 10 tiya óilok, 15 tiya óilok, ki hoó de, 8 tiya óilok, 5 tiya óilok, 4 ana óilok, 5 ana óilok. Zeçé ek foriman 1 tiya óiyo zodi ki táke de óile, bet táke de óile, hárahári táke de óile, yíanoré hoó de zuwa kéla. E zuwa kélar modde Allar waste, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Masha Allah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Subhanallah, e zatiyo cóbdo bebohár no goijjó, Bismillah cóbdo bebohár no goijjó, in Allar sáñte ofoman, Allar sáñte biyadobi, nauzubillahi min zalik. Etolla fordanocin maa boinain ól, hás goríyoré kemfor mazé soledde eçé bicí dhoóñr ekkán biyaram, ehón befordagir biyaram endilla gorí bari giyé de, sámne aró bicí baribó. Maye foijjonto hoói no fare zerfua hoçé zadde yián. Ehón ezzone hoói de, kastomor hotá hoóibolla. Zodiyo kastom kemfor somosto manúic ókkolóllai Koksbazar banar diri, malike banoiya banar, tái bóli ki one zaiyóre kúci gorí onor iman nán one nosto goríba? Malikor icára loi, malikor acá loiyóre, malikor bebsá hísabe malikor has malike gorér. Malikoró banda dibar añárattú honó dóronor ki nái, takot nái. Kintu tái bóli ki, añár bái, añár boin, añár fuain, aññí ar eri diyóre, legamhín goríyoré, legam sára goríyoré, maattúno honó hóbor nái, bafottúno honó hóbor nái. Ofisot zar bóli hoór, ofis ki kúla, adalot ki kúla, ofis ki kúla, iskul ki kúla, madrasa ki kúla, madrasat ho gónta táa foré, ofisot hodún táa foré, aziya cúti asé né honó, sórkari bondó asé né honó, iín beggún zana tákon dorkar maa bafottún. Tohón onor fuawá giyé hoçé, maiyafuawá itukkún giyé hoçé, onottú e ziníccánor tahakik onottú zana táke. Zargói de, bibinno fozorottú giyé de, ek kuñta dúlonor mazé suri giya ki hoó de sori tori, ek kuñta aiccé de mogorifor bittí. Hozzone ekebare húnda loi golai diyé goi. Sinjiri hísab gorí golai diyé goi, 110 zon aiyére. Tomtom diyére golai diyé goi, hozzon aiccé ekku fuáñre. Hoçiyar manúic hontó aiccé hoiyó no fare. Beci fusár goille, hoó de añár kelas friend. Añár kelas friend. Etolla mere muhtaram dustó ahbab ól, onorar hañsé céc nosíhat. Fuain sára honó manúic nái. E fuaindóre onor zerfua nazaiz torikale soledde yián zanonor fore, dekonor fore, buzonor fore, tarfore yó one sai táikkon, ad-dayus, anta ad-dayus. Onor nam dayus, la yadkhulul jannah. One sóhoze jonnotot zaito faittá no. One ehón óite lekí rakíban, añár jonnotot zawa dur ói giyé de yián aññí nize nize fotuwa, onor nizor fotuwa nize dit faribá. Onor amol yiánor haron, nazaiz amol yiánor haron. Onor fuainde nazaiz torika loi, cúddor morotfuaindor hotá no hoiyó, aññí manai faittá no. Zetodin dec no óibo, totodin morotfuare manaibar honó takot nái, torika nái onottún. Are, maiyafuaindor etebare, morotfuaindor etebare to maiyafuaindor onor kontólot rakíbar, onor kabur mazé rakíbar hotá. E maiyafua onore fáki di górottún bair óiyore en zagat zaiyore cómoi háçai aiyér, ze zagar mikká manúicottún háraf nozor aigiyói, nazaiz nozor aigiyói. One keén ma, keén baf one? Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto musolmanor maiyafua morotfuare, hás gorí maa de bafore nizor zerfuain ziín asé, iínoré zerfuain ebbe morotfuaindor hotá hoibólla no hoiyóre, bái morotfuaindor ebbe no hoiyó, ebbe no hoiyó morotfuaindor ar hoibar honó cúzuk nái. Bafor eriyar baire giyói, maar eriyar baire giyói, eçé zuún morotfuain asé, iín basaibar honó cúzuk nái. Balek óibar agottú zodi ítarar átor mazé zodi thas mobail aiyé, tóile bafe ítar hoddúr saiyé soón ebar. Hoddúr cúzuk gorí diyé soón. Baforé hoddúr maner, maaré hoddúr maner soó. Baleg óibar age touch mobile, boro mobile ai, Free Fire kélaite, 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 bát hána foijjonto fore félai de, bát hána fore félai de, Allahu Akbar. Tóile ítare bad no hoiyó, ítare kessú goríbar nái, ítare ar rait faittá no tui. Ehón Allaye onore ekkán niyamot diyé, bout maincé Allar dorbarot hañde de, "Allah, beggín morotfuain añáre uggwá zerfua do na." Bout maincé hañde de nái, zerfuain dile arzu gorér de nái. E zerfuain Allar diya niyamot, hadisor modde asé, tinnúa maiyafua zodi ehteramor sáñte, izzotor sáñte fali, córiyot onuzai biya diye, ma baf dunúzon jonnoti, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam to ziggása goijjé, sahabaye keram ókkol duizon óile ká, oinno rewayetor modde ekzon óile ká, bole de ekzon óileyo, duizon óileyo, cúndor ehteramor sáñte, izzotor sáñte lali fali zodi, fúñi fúñi zodi, e maiyafuare zodi uggwá nekkar morotfuare biya dito faijje de óile, óto ma bafe dunúzon jonnoti, alhamdulillah. Ér bútore jonnot gola raikké de onor e hédmotor bútore, endilla maiyafuaindóre legam hára, legam hín gorí félai de. Allah añára beggúnore e maiyafuaindóre fordar bútore rakíbolla toufik nosib formak, amin. Aijja hoán hotá hoó gil de ze? Cúdu tinnán. Hoán hotá ze? لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا. Ek nombor, tuáñra adawot, bugzo, ducmoni no rakíba, zon ar zonolla maf gorí di félaiba. Eçé maijjé de osubida ki asé, maraiya mori giyé, maijjé de mori giyé, proyozon nái ar tui tar fisone lagi. Zar folafol te faibo. Zar folafol thík moto faibo. En adalot, ze adalotor modde onor sompot beggún hóros goilleyó, koti koti sompot hóros goilleyó, e kiyamotor moidanor modde, mane, sahab feresta ókkolor maddom diyóre ze adalot foricalona óibo, e adalotottún golibar honókiyottu takot nái, honókiyottu suzuk nái. Endilla ekkán adalotottún onor niyai bisar zetukkún foijjonto no óiyo, totukkún foijjonto Allah taala Allar nobir jonnotor bútore no golibo, subhanallah. Somosto bonda ókkolor somosto beggún lalon falon gorí, somosto beggún adalotor bisar beggún céc ói, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bole asól aconot jonnotor bútore golibo, Allahu Akbar. Etolla ebbe no rakíba ducmoni, halas. Maiyafuain ebbe no rakíba ducmoni, adawoti no rakíba. Endilla adawoti yíanor harone onor amolnamare engorí zalai félaibo, zendilla gorí lakoçire oine zalai féla. Hoón ki ze amol? Ki no rakón? Ducmoni, adawoti, bugz. Ezzone ezzone fisali foran. Ezzone ezzone maribólla, haçi félaibolla, fisé ragi tákon. Dui nombor, hásot no goríban, ki no goríban ze? Hásot, hásot, hásot. Hásot hoçoilla hoiyé ze? Uggwá óile ítar iín dekí dekí zolon, ar uggwá óile ítare keéngorí dóngco gorí diyum, ítar sompot iín keéngorí mula mari diyum, yíanor fikir goron, ar uggwá óile ítattú hári loi añí keéngorí malik boni táikkum. Haram. Etolla Allah Kurane Kerimor modde sura Nasor modde ki hoiyé? ومن شر حاسد إذا حسد. Allah onor hañsé fana sair, ói somosto hásidin ókkol, zará hásot goré, ítarar hásodottún añí ki sair, onor hañsé fana sair. Tóile hásot no goijjum. Tin nombor ki ze? Tin nomboror mazé óilde, egana gucthí zodi taallukat siri félai de óile, íbar sáñte taallukat zuraiyum, manúicor sáñte taallukat zuraiyum, taallukatoré haçi no félaiyum. وكونوا عباد الله إخوانا. Allar nobi hádisor last matát zai hoódde, Allar waste tuáñra Islam dormor modde ze bái bái hoiyé, إنما المؤمنون إخوة, tamam mumin muminat ókkol beggún bái boinain, báiyain ól, boinain ól beggún, en hoiyé de, وكونوا عباد الله إخوانا. Allar somosto bonda bondi ókkol beggún bóle ki ze, bái boin hísabe tuáñra ki haçó, zibon haçó. Tuáñra ezzon, ibá tuáñr bái, ibá tuáñr boin, tuñí endilla gorí gorí zibon haçaiba. Bái boin zendilla, bái boinor dormiyanor mazé zendilla fitna fasad hom, yá endilla añára báiyali zibon haçaidde óile, añárar bútore fitna fasad, endilla ezzon arzonor sáñte ducmoni, ezzon arzonor sáñte hásot gorón, ezzon arzonor sáñte kotái taallukat gorón, ezzon arzonor sáñte hotábattára haçi felon, hoi, endilla bondo gorí felon, iínottú Allah añárar hefazot formaibo, zodi añára ezzon arzonore ki mani loi deri, bái mani loi deri. Añára ezzon arzonore bái mani loi faijjum né, incállah? No mate dibare bola dori matai faijjum né, incállah? Keén hon? Onora ere bútore no mate de hoile hono manúic asé né, hono dehá zar né soto? Añára ítarare dim tim hábaire, sa ta hábaire, milai di félai fari hon. Asé né son? Tákile imam sáb huzur, hótib sáb huzur, nizor foketor foicá hóros goríban. Tará ziín háito sa íin aní rumot gólaiban, mosjidot gólaiban. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. Ek bái ek báir loi tin din foijjonto no mati tákonor ki nái? Ejazot nái, halal noó, haram, jaiz nái. E halotor modde mara giyé, nafake halotot mara giyé, nauzubillah min zalik. Oinno hadisor modde فهو كافر hoiyé. Ibá naforman bonda, ossíkar goron, ossíkar goróiya bonda, Allar nobir hadis. Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, maiyafuain morotfuain ókkol, añár eén cúndoijja zindigi, aññí edún hoctho gorí inkam goijjí dé, aññí sóabor thal, iín aññí nefakiyotor sáte moriyóre kiyólla añár zibonnán kaái dóngco goittám. Etollá Allah fordanocin maa boin ókkol sóho beggúnoré, zedún maincé waz fúnte aiccé, Allah taala beggúnoré e tinnán boro boro, boro boro beramottún basi, hé, Allah taala beggúnoré bái boin endilla, endilla gorí mili zuli tákibolla Allah añára beggúnoré toufik nosib formauk. Amin.